Jotana fungkaham friends song again miani je kok no kisa je bujia rong ne bagai si obos namui tongo do je salai to mani tabuk je social media faike to bad comment mannai good comment bo mannai saimano angbo do je social media o samung tangna thangke bui bai kaham bo comment khaijangnai hami ba kok khaijangnai comment khaijangnai hinke ang to mia fro je affair khaimani thangai amo kuno bad comment no tiya do ang anero bad comment rok ba no reply Rikha angke comment khai angke ang borong no borong ni comment hai ke nang reply ri no rok ton nugui tong na ke mia fro rimani hinga ke abo kuno bad comment no tiya do tabuk ani nang nang phunu gano iko abo photo no tisi mia wa case khayo ang tanga hinke ani husband by ani photo ang abo 27 tarik ungano 27 tarik go September ni 27 tarik go upload khai Rikha do ani profile ta hangke abono ani profile ni photo no na hawi ako nei je upload khaijak photo no muni ko thok page hinai na hawoi bini aro botamo sika bot aro thangi sika champo ani burei buino gyan renai 3 jona chela silai khapo hini riuta hangke ang to saksano gyan gana han chaya do ang je u chaya nukmani je chaya samung khaimani je chaya nugui tongman social media wa amroti ang sisa kok sau hinke bo aro sawiri ka 3 jona chela slaika hinke ang to 3 jona chela slaiman kari khung kangke ang khai bahai ke bobai amtike ani botong bolem na lasi mung tong ang buri borok ayang ayang thana nang ayang himna nang ang tabuk family khai tong ani sing to para pratibasi mane lukurok bai joto bai na mili ui tong na nang ke bui anota mo wan sungnai bahai da abon bagai ang amo mane case khaine hini wan su kata frowa hangkai bini tolawo teisa tongo iko bini tolawo teisa sijak tongo ortam sika omo phalnai burui hene sauta hangke angke phalnai burifu hangke angke bono phalma ba kari kho te kuno mane amtini kun kok sikrita phalna ni btamono phalna ni ba hangke phalnai buri hangke ani bo ang bolasi ma tong bole na ang phalma sikri hangke bahai ke bo phalnai buri rok nei saka ba hangke aro te tam saka waisa wansa bari wa falpuro manja gise rom toni jakha hani sauta ang phalna ni thangai mane body no hin masas ne blena sak phalna ni thangai manja gai wansa rong ne aro rom toni jakha po hungke actually ani live ani jibono angkuno amti rongno yapribo thanan nangya te buskango ba ani ishor tongo ani logi ang amti rogo thanan nangya tangke ani busai hini tongo logi wa ani busa tongo tabo 8 year ni srai tabo July mas phaikanke no 9 year completing ano bini hingke ani busa logi tongo hingke angle phalmani korei te manja giromjak mani bo korei hingke ani ke angke musung ya diba je probably thungtabo ang phalai jodi no manja ge tong hangke dorona video fan viral ngkamu eba photo fan boiri lai khamu hai dibai ko ati jaga ati phona manja ge tong hai na ang kono manjak ma korei romjak man korei hingke ang bono videos na mari kado angko nung probably di bo wansa rok romoi toni kha bo para o romja kha paine rok sabo probably di ang tabuk nono case resnai hine 30 tariko phaikangke case resnai hini ang sawiri kado hingke ang samani pore wo ang 30 tariko thangmalia ang wansuka omo social media wo relai tongtung kono bezal korei heni ang wansuka do hingke tam khaike ang bono proof maranai ang 30 tariko phaikai nono case nan rokhon samani pore o mani gothok channel page ni boano photo rongna delete khari bai kado hingke delete khai mani pore hingkai 30 tariko ang to case na hin sajak hingkai ki 30 tarik lai thangka apur kai bote kisa ani photo na hawoi iko risi rijau khata aro khata mani siri chokabo ang sayadi bo norok no suirok bit bisingo simise sungu hinai hin chauta mane bono case renani hin samani rilia abon bagi potam saka suirok bit bisingo simisi mane ang sudu video sinamai simisi rei tongo kono khaimi abono hemani kokta bina bahaya diba hangke naidi obo nijera bo anslai kusupan angmanna anslai teisa okraphan angmanna haipano ang khoroksa buriya dibana ang family khawi dong ani bus haisi ano kono mungsapano
Mane ani to mong saimano ang bobai 24 घन्टा tongo puri live time sing tong thana nango agin hoite no tongoi phayu nge boto saimano ang buti hai pano tabuk ani aing ni borok bo saimanai nge ani bo saini fori mane yang ni borok to saimia phanangai mano na je singka hamjuk phai mane ang khwai district ni dolai phaika dolai ni borok to ana joto bisi sini yablina nge ani baga hamya pana wan chugi mano nge bo o jaga sak no betlai no tamhinani kotor hini wan chukata ano mungsa khaimia buko sei bit bisingo simi singmano fataro kono khaimia hanggang ki tobo mane sawiri kablena ano challenge seri wori ki case rei jaman rimaya taktam kun khaimia hene hingga abono teise ang case khaire udo miawo hingga kuno bad comment rong tiyei khaimani ya bad comment rong tiyei hingga te beba sitong kabang ma sitong ang ri ba antirong no kono rina ning thangya social media faike ka hambo sajangnai hamya bo sajangnai saimano abo jotono te kotor te bo actress rokchi hinjak tongai ang public tang hije tongnai bana hinjak nai no haipana oborong te kyang batlai no bkha kosto nang jaka je falnai hai manjak jak rom jak ro hen sajak angke ang engmani sikri khung kangke ang amtirok engma sikring kyang bai ke hinjak tong manai heda abon bagino ang case affair khairi kamia furwa tabuk police rok tamo khainai borok tamo step na hanai abo borong ni uporeta hinke angte kese sanan mujung do omuni ko thokno nung khoroksa buri ni photo na amtike na hawiri nani amo betlai no ko kotor bujka nin nogo bo buri rok tong na nini bibi phan tong na bahana jek eba nini buma nin toy nin pi phana tong na borong na ti bo bui amtike social media ore kangke bulasimung onek mano bujka buisi saimia rok nugui hota chahina o anti diba rok hine pan hin mano hinke amtike borok no tare di ang tiprasa ni borok renam singi anggi tongman haipana bini obo betlai lai thangka abon bagasi mareu hinke ano je jaja ge rok hinke tang mungsa khaina ni korei do amsukno